So, my people, the Ile-Ife elders don summon Olori Aderonke. They don summon her say make she go tell them wetin be her problem, because today they go know say na this very one she dey do. As tomorrow come, she go switch. All of a sudden, don go another person entirely. And they come talk say they don tire to dey hear her complaints. Her complaints come too plenty, like they don too much, and e no even come sweet to hear again. And instead of make they dey understand the whole matter more and better, she dey follow complain give the people wey Kabiyesi dey watch over, and e no good. They no like am. So they wan know, they wan understand, and they wan look into the fact of wetin dey happen to her exactly. So this one, many people come dey talk say, ah, make they leave her o. That one, even if they talk to her, anything wey happen, she go still go back, go do wetin she want, because the moment wey she bin start dey relate with Olori Miriam, na im bin cause her problem, because she bin dey take advice from a very wrong source. And if you try reason the matter well well, you go understand say she go relate with her based on say that one dey get authority for inside the palace. She go say something and nothing go happen. She go say something, abi she go even do something and Kabiyesi go overlook the thing like, ah, nothing o, nothing. So she go try relate there so that she go gain that kind leverage, but the leverage no come after her. Shey later we come know say Olori Miriam Babalawo dey even find her. The one wey bin dey do jazz for her, dey even find her say she do this thing, she do this thing. She come dey try make she hide. But wetin we be even talk on top that matter be say if the man get strength, he get power, and he wan do her anything, wherever she dey, wherever she run go, the man go do wetin he want. So make we come back to Olori Aderonke, make we come discuss this one, because as it is now, from wetin we come dey understand be say the elders come summon her, and they summon her on the basis make they understand exactly wetin dey go on with her. So e come result to make they summon her, make they come ask her exactly wetin dey happen, because they don tire to dey hear from people. They don tire to dey hear up and down, news splash, every single thing. And they wan hear exactly from her, exactly wetin dey go on with her life. They wan know. You know say sometimes if you fit choose person dey do something, you go see say, ah, this way this person dey do, no implication, nothing, nothing dey happen o. Make me come go do am. Na that point wey you do am, na e go turn bad thing. And all of a sudden, they go try follow up that matter well well, so that they go know exactly wetin dey ground. So all this while, as we don dey talk on top this matter, you know say her role model, her mentor, e come be Olori Miriam, and she no dey give her good advice. You know, to a large extent, people come dey even feel say that this thing, that pregnancy wey she bin fake sef, Olori Miriam fit get hand for the pregnancy, fit be one of the advice wey she bin give her. But you go do something, you no go think about the consequences. You suppose think about the consequences join too, because at least that one, e go help you. You wey dey do am, e go help you in one way or the other. Because right now, wetin she dey do, e no help, e no make sense, e no make sense at all. So the Ile-Ife elders, they come summon her. They wan know exactly wetin dey go on with her. You know, as bad as e be, she still be Kabiyesi wife. Since Kabiyesi never send her comot for palace, so we never hear say she don go ahead sign the divorce papers wey they give her. She be Kabiyesi wife, and e dey only right say make they show her concern, because she dey complain say they no care about her. Na only Olori Naomi na im they care about. If say na her now they for dey ask her wetin dey happen, this one, that one, na im e come make them dey call her say make they ask her wetin dey happen. So now na to wait hear wetin she go talk o. I hope say she no go go talk wetin go end up implicate her at the end of the day o, because she, her mouth no dey gree rest. Since she start dey relate with Olori Miriam, she no dey fit control her mouth. Make she no talk anything wey go implicate her sha.